ke isia long CEM ke man tang aphai pinanga aphai do tang do bon tan no son karbiang lo arlo tok lang ke charli ovi ki mie to phan ke rap pen dang lo rap ki du ki song hut ke rap dun a CEM tuliram rong hang son thot ke la ban ke non pu avila ke CEM tuliram rong hang alang li kai ke mat karbiang lo arlo tok lang hin RD ki pi a CEM polote ke CEM tuliram rong hang an chot la bang solam na ni tum ni sa hin penle kaning je ponalam kali bang solam the na ki Assam University di fu campus student union hin pen kaning je ponalam the aho kidam ta ar ko ni phai tin ko ra ki thomani Assam University di fu campus along Assam University di fu campus student union to ma hin pen KACCM liram rong ha phan ka churu ka je Agadak full sulit abidalang jadi itum kasiksak gupit atema itum laan kai itum travel nanji expense itami dam o atema dek tungi kavida tum do si laso putak sitami itum lang nang pajo jumki labang ken itum non cari bong karbing long tun responsible CM Dr. Tuliram Longan alang di pan asuri suri dan itum churo sitami pador di atema alang di Pansi ni tum non teglong cholan ke tum puan ta kwan ni dolo sitami ni tum lan son ke cerap pati student pandet kali kecuali ahin pandet kali anami kisu kit i puta dolang lapen nani tam kacomlat tum ini pu padet pada tum sitami lang itu masami kisung lai sitami cerap dun op lapen ke dotulang jadi nitung kai ke ni alang ilong sidam sitami nitung student pan pulute student pan selang nitung alang tidak cingki papang ni tan papang bang so ka churu pon of AED CSU akong chun bang song sa rong hang kaning je pon atengke non head jong Assam University Silchar board ang kang long bang surihini se student apan ki rap pa jotun bang so hut inut pen surihini le pidon se tami kado kawe lak dikep su se tangka rap ding bang so tangka ki rap dun laki alang di ning ke me owi ki mi lo ki charlie tu asu se paprang dun nan jipu alang ki mat hap e pen a job sila puson alang li ning ke me pen drop dun ini tu masih Dr. Tuliram Aphan kecuali tung laban ke menghejong a convocation waktu Assam University Silchar convocation along ini tu karbing long pen ini tu bang surini sose student tu ini tu participate lo aso participate along ini tu ASEM Dr. Tuliram Longhang alang ditung student tu Aphan papran anu se papran ji Aphan ini tu Aphan akerap nang ludun asilaso akerap itu bang suri ni sose ini student pen itu bang suri ni nang ludun asilaso suri ini nang ludun bang ini tu 40 lakh sose atangka itu bang student Aphan akerap nang ipaji udun mate itu student Aphan nang cinggon tek ASEM labang ini tu anju sisi tu nang lang lapen itu student lain mate bang suri ni student lain pen itu atau kabe ini tu dak cetong lapek kita setami alang ditum akhir jumi lapen ditum dak Assam University Student Union abitum pen ditum alang di pan asuri ke choro pajero lapen pan so se alang di apran sitame ditum suna pan nang kerapun bomji mate nang celang dun bomji mate atema ditum karbing long anso se pacing thon nang lang pulati ditum student atau pan ke cerap kenang so asila so ka cerap along alang di kai kita dowel Lastly, bapuso ba CM ke bang je hut sida me ke do kenang so. At ke dam tang sida me penang an ke ACCM nang ke man tang do ule. Bon ta kai ke amat lo ke charli o so mar tu mapan RD ki pidun a CM. Ke thek lo abang ke non ki khibom ke ACCM rong hangan chotla. Lastly, puson ke rap helpot ni sum AUD CSU hin pen CM rong ha phat ni ngak rong pen ka choro pa je ro pusi peran ket yu inji. Sitami angtin pan sitami alang ditung je mane train tiket kicuan pan mate hadak itu kita kata kicu pan ban kelang itum dot chit pensi itum ASEAN search tami itum apan atau kami pan sitami pajun prailo lapen ke alang pan non itum kado ko vida chini lo je non kibang owi kimi mate student tum pan sitami la an RD ki pipon thekapo alang di pan sitami suri anam ayo jumi hang pikun lo lapen alang di aprang iklen mi kedam mi apan sitami tum kado kabe mata ni tum student hin mate lo ke charlie student pan pas tebelang di pan ke jumi hang pon lo News report KTV News.